Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän ci Brown. Garɛ ɛŋa kä yɛ mi ci bidio dhol ɛ duŋ ti̱i̱t ɛ tɔt ɛmɛ. Kɔn dhol diɛw ɛ jɛ mi cɛ tekɛ run 2, tekɛ run 3. Ɛŋa ci bidio dhol ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ guic ɔ? Kɛ thiecni mɛn thiec ɛ man kɛ yɛ. Kɛ ɣöö guic in cä guic yɛ ɛn bidio. Thiecni ti kɔn tin thiec kɛ gat ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ ɛ dhol dhual ɛ tɔt ɛmɔ tu man. Cikɛ jɔc ci ti ca lat, ci ti ca lat wi̱i̱dɛ. I̱ yɔɔ i̱ wä lat kɛ nɛmɔ wä kɔn kä bidio gatdä. Kɛ ɣöö duŋ cakɛ la lat wi̱i̱dɛ i̱ wä lat kɛ nɛnɛ i̱ yɔɔ gatdä. Cakɛ dee bi lat kɛ lat ɛndan. Lat ɛn ca bi lat kɛ cakɛ bi lat ɛla ɣöö the young man is serious. Kɛ ɣöö ca man thiec inɛ. Mama, ɛn duɔ̱ɔ̱r wut ɛ la cɔal kɛ Riɛk Macar ɔ, a kuäär ŋuni ɛ. Puɔ̱nydɛ thiec ɛmɔ kä ruaadɛ cäŋ ɛ crack. A kuäär ŋuni ɛ. Mi ku gat la min ɣöö a kuäär leyni. A kuäär mään. A kuäär wuni. A kuäär dhɔɔli. Kiɛ a kuäär nyiɛɛt. This is where the question crack my head. Mama, Riɛk Macar a duɔ̱ɔ̱r a kuäär ŋuni yɛ. Tith a cɔt cärɛ kɛ nyal fan ma kuɛ kɛ ni mi gat kä tɔŋ iliɛm. Nyɔr bulbul nya cɔt a nyɔr lul tɔc dee jiök. Cuɛ man nyɔk mi nyɔk jɛ kɛ mi thiec jɛ bä. And quote. An duɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar mi la ɣän a guic kä talapon ni ciaŋ ɣɔn duɔ̱ɔ̱r. Mama, ɛŋu la jɛ, ɛŋu la ɣän a guic ɔ cië pal kɛ jɛ a la Kuoth. Yɛ ciök kärɛ thɔ ya vɛn. Ya cuɔ̱ŋ nhiamdu. Thiecni tɔ̱tɔ̱ tɔ ci dho̱l ɔ tɔt a bi man tok dɔl kɛ nhiam. A bi man tok dɔl. Kö cɛ man crack bä ce̱tkɛ. Ɣä? A ɣöö Riɛk Macar yɛ kuäär ŋuni ɛn duɔ̱ɔ̱r mama. Kɛnɛ kulɛ lɛ ya ɣɔt kɛ lɛ cä lɛ ya ɣɔt kɛ jɔmɛ. A kuäär leyni, a kuäär kecni, a kuäär mään, a kuäär wuni, a kuäär nyiɛɛt, a kuäär dhɔli. Kɛnɛ kulɛ ko yɛn ɛ guɛc ɛ guɛc yɛ. Filath ɣöö. Ɛ Riɛk Macar ɛŋu lɛ ɣän ɔ diak guic jɔ. La no̱o̱ri yɛ diak pal ala Kuoth ɛŋu yɛn mama. Yɛc, yɛc. Gat kän dhol mi tɔt duɔ̱ɔ̱r rialikä kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn question ɛ pɛny ni liɛl ɛ puc. Ala liɛŋ ɛ tëë question mi pɛny ni liɛl. Ciat.